Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarali ningshi. Hikathā church member saikorali ishi Phungyo Baptist Church li matuimi khavai, ishi pastor na US wui eina telephone ungda ili hithāda hāng. Ishāmei Candid, na ishi church li rārāda khalei June tarik 7 li mamatuipaira khala da kahāng eina, ina ngalāngda, ai, khisāda, da mayākahaina. Nathum saikorali arui ngathor, i kala ipreiva ishi shimkhur, Diphupar Tangkhul Baptist Church, kala ithum Nagaland li pamda khalei nathum saikorawui mathun einala, nathumli salam sāli. Ithum hishong pamda khalei Nagaland lila, khareli green zone kazāt maleimana da leikasāna. Kha ayar ungmamanda, ara mi kakazāla leipohaira. Hikathā atam tharanli, ithum saikora church la khokkha sāda makāngarokmana, hithāda video li namkhuilaga ithum chihongarokda khaleina. Ringphālāka, arui ngathor ina matuiki chili ithum saikora seihā sāmamanda khanganā miserlu da laluida pokhangaina. Thuikahaiya hapta zimikshobingli ina nganāmamānlaga, mi kachungkhana ishi church li COVID-19 mimao kazābing matangli mathālāk eina kachā topic khuishoklaga matuimiserhaira. Ringphai, ningshi, ithumli kasakmi vang. Aja ina matuiki kaji hiya, ngateingahaiya mimao kazābing maram maningla, kha mikumo kachungkha, katonga sāphalungki kajiya, kala manaothākapaiya, Khristawui tamchitheili mataimeikap kaji akha i hāngngai kala phengarumngai. Ithum Bible tamkachānga homiletics haoda rule ngavai, haokaphok, chilāngmada sermon wui point ngavālaga, naoda challenge sālaga vākatanga rule ngavai. Ara rarmamānda, kala pao hāngshok, chikathāla maleithura, ningli rākazang, ningli kasakkami chi, chithāda matuimira. Marārakli, kachara tuila kazangra, chieina nathumna kha khāngmilu da chi kapona. Question khani sāngai, rimeikapta, ithum kayākha i yonhaira kaji hi mirinli hāngngai do. Hāngngaikha na khalatta, as, phālāka da khui. Maram hina. I yonhaira da hāngkashapa hi, kapanga mibingna hāngshapna jiko. It take a strong man to say, "I'm sorry, I've forgiven you." Ina yonhaira, kala pheomlu da hāngkashap mibing hi, kapanga mibingna hāngkashapna da hānga. Kakhaneliya, mibingna nali i yonhaira da mahāngsālala, nana i pheomihaoka da na mahāngngaira do, o masāhaira do. Arui ngathor ina matuingaiva, the power of forgiveness. Pheokhamiwui pangshap kaji maramli teomeikha matuingai. How many of you have forgiven even if they have not forgiven you? Athang hāngngaira. Mina nali mapheomisālala, ai iva pheomihaira, khamalaila malaikhavai sai, kaji hi hāngngaira khala kaji ithum phaningsa. Ina hili thei kajiya, pheokhami kaji hiya, kachangkhatva letter mati mang, chi khikhala jiakha LOVE, love, leikashi, iram Tangkhul tuiliya letter chishatli, leikashi. Khiwuivang eina ithum mapheomi kharar khala. Number one, khiwuivang eina ithum mapheomi kharar do? Hili ina point kathum hāngngai. Athumna yonhaira da mahāng kaji vang, apologize, i yonhaira kho da makahāng vang eina ithum mibingli pheomi kaji hi saklāka. Kakhaneli, awuili machak, shepjili ingredients makhaleiwui vang, khi maleithu do, leikashi, malung khaning, chikhami kaho chi makhalei vang eina. Ithum Vareshili ina hāngda khalei, chivang eina Vareshibingna nganāhaoda, ithumna 2 Timothy chapter 1 verse 7 li pākha, itheiya kaja, Varivarana ithumli ngachee kazāra manglā mamihai, kha pangshap mihaida lei. Manglā chiva leikashina, manglā chiya khalatta khangaring, self control, self discipline hoda. Chikathā ithumwui wuklungli leikahaiya mibing china mibingli pheomikida masapa. Kakathumali, ithum hi bhap tākhami kachungkha lei, weakness and wickedness, khangazan eina makaphā makhayā. Ithumna mili pheomi kharar hi, ithumwui bhap tāi phaninga kajiya, hiya wickedness na, hiya makaphā makhayāna da khuikahai. Ithum hili theiki kaji pava, mibingwui makaphā makhayā chi, kala ithumwui khayon khamang chi pheomi khavai ithum ready sāphalungra. China, chieina point kakhaneli, pheokhami hi pangshap lāka, the power of forgiveness. Maramva ithumna pheomi kahai eina phasāla, ningla, kala manglāla puida, phāmeida occupy, healthy sālāk kahaiya mirin chi ringki kaji. Mapheokhami mi chiva ningli atam kachida, aka kazang thāda, mibinglila mayanglengthu, mangasungrarmana, mipā chili tarāli jiakha na theithuihao, kala samphang kachida nawui ningli kakazā, kachot, leishon leithai. Chiwui vang eina ithum ning maringphārarmana, phasā mamathārarmana, khiwuivang do, na, i, mili mapheo kharar vang eina. Aja ithum lockdown hithāda pamsālala, ivānaora, mi kayākhana okathuiwui eina kānthuida lei. Masamphangrokpaithuda, iya chong, mipā chili ina sāyon vāyon kahai lei. Kha pheomi chi phāra kaji, hospital wui eina, jail wui eina, jail langmada, apam ngateiteiwui eina phaningsālapai. Ivānaora chiwui vang eina ithum pheokhami kaji leikahai tharanli, nawui ningla hormeihaora, nawui phasāla phāmeira, khikhala jila, nava wuklung eina pheokhami, chieina pheokhamiwui pangshap lei. Marakhali ithumna phaninga, khiwuivang eina i mararsang jida, khiwuivang eina i mareisang jida, ningla, phasāla, wortamlila, maram akhava, na mapheomira, i mapheomira. Chiwui vang eina, chibing china ithumli nganhaida, ithumli azingli narai kaji eina, ithum mashokrarla. Example li, nana thingrong akha ningsanglaga, kongwui akha chili haihao. Ashon shon mamānlaga, makārarla, hi shong vāsi chila, hi shongda thingrong chi atung makārarla da khalei hi. Khiwuivang do, mapheokhami thāda leikahaina. Kongwui chi, or chikhai chi, khuishokmikahai tharanli, song song haksanglaga reikasang thāda. Ivānaora, na mapheomihaira do, na mili mapheomira kaji hi, ithum pheomikahaiwui pangshap lei kaji ithum theiki kaji. Kakhaneli, nawui mirin azingli control wui eina shokhaina. Na miwui azingli maleithura. Na mapheomira nangda miwui azingli control eina, kala azing chieina Arana miwui azingli control maleithukida na hi ningkhān kahai. Khivang do, pheokhami china ningkhān ngasaka. Mapheomithura ithumna atam kachida ngaraida lei. Kakathumali, na malung khavāt, sikafa, English liya emotion, kala depression wui eina shokthui kahaina. Na hikathā maringkaphā ningli chukakharar chi maleithura. Ina example akha hāngga. South India li Sister Maria hoda Roman Catholic nun akha, kha akhali ot vāsai, khawui mi yaronao akhana ali shorinao eina akhama 500 shida tok kachi chuphailaga kala thingasakhaowa. Akhama kathā avali hoda rai, avana rāyanglaga, "Iyawo, ina nao hi vaikhui, ina pharākhui, aja ina yangda khalei hi akhama 500 zirlaga thida lei." Avana khi hāng, "Ina pheomihaira." Sāda khalei mipā chi, awui intention wicked, makaphā otsakna, kathā sāi chila makathei vangna da pheomihaowa. Ivānao, pheokhami hi kapai ot maningmana. Ithum ara Bible shong eina ina verse akha khani pālaga hāngngai. Matthew chapter 6 wui verse 14 to 15 chili, "Nathumna mibingwui khayon khamāng pheomiakha, nathumwui kazingramwui Avānala nathumli pheomira." Verse 15 li, "Kha nathumna mibingwui khayon khamāng mapheomiakha, Avānala nathumwui khayon khamāng mapheomimara." Question pava, kayākha chida pheomirakhala kaji hi mi kachungkhana hānga. Iya pastor sāda, camp li vāda naoshinaobing kachungkhana, "Ojā, kayākha chida pheomira do?" Bible na thālāk eina Matthew 18 wui 21 to 22 li pākha, shini shirala Jishuna hānga, "Ina nali shini shira da mahāngmana, kha shini shida chungmeida 70 kakhalat pava pheomishonra," kajiwui khudamna. Vānaora, aja ngathor rākāda khalei, kala nganāda khalei ithum saikorana, nachinali nana mapheomiramthurakha, nawui khongnainaoli nana mapheomiramthurakha, nawui shannaoli, khongnai misaili, chinlāngmada, nana ot sārumda khalei apam mibing chili mapheomithurakha, vānao, kazingramli khaleiya Avāva Varivara chinala mapheomimara da kahāng tui hi sakmeikap kaja akhana kaji ithum saikora theisa. Bible li iwui hero akhava Josephna. Joseph ithumna thei, Jacob eina Rachel wui nao paishona, khararchan chi katongna katheina. Kha Josephna achinā ngarāli kahāngwui tui, khanaowa tui chi ithum Bible eina pāyangsa. Haokaphok Genesis chapter 45 wui verse 3 to 5 li pākha, kala Josephna achinā ngarāli hānga, "I Josephna, ishāvā aruila ringda leila?" Kha achinā ngarā awui mangāli ngacheenaida khikha mahānglengthuwa. Chieina Josephna achinā ngarāli hānga, "Ili rānganailu, ina kapona." Athumna vānganaimei, kala ana hānga, "Nathumna Egyptli yorsang kahaiya nachinā Joseph chi ina. Nathumna ili yorsang kahaiwui vang malung maringalu, la malung mavātngaroklu, kajiya Varena manglā kanmikhavai nathumli rida ili kachihona." Varewui pangshap, Josephna Egyptwui kahaka Prime Minister sāda, arui chang jail li tuksanghaolu, shaothathaolu da hāngkapaiya atam rai. Kha Varivarali katheiya mipā china, ana kahāng, ili Varivarana nathumwui vang da rida chihokahaina kaji hi ithumli hāngmihai. Bible wui example kachungkha lei. Kakhaneli ithumna thei, Luke chapter 15 wui verse 11 li pātākha, shuikhangarenaowui maramli zang. Avāvali hankhaung atam tharanli, ana rimeikapta i kazingramli khaleiya Varivara chili ning ngateira, ishāvāli ning ngateira da, i yonhaira da, ili pheomilu da khaung atam tharanli, avāvana katāwui eina ngaraisāhaokida, angavang khuilaga iwui nao da pheomi. Hi ithum aja Vareshi sāda khalei ithum saikora pheokhamiwui pangshap lei kaji theingasakngaina. Kha langmeikapta, i Jishu Khristawui khararchan pāmānlaga, awui last cross tungli kahāng tui chiya nganālaga sārathai. Jishu Khristana cross tungli awui khanaowa ana example sāda kahānga, Avā, pheomilu, athumna sāda khalei mangathei vangna da Jishu Khristana thida khaleiya, thirārāda khaleiya, ana yangtālaga pheokhamiwui maram hāngko. Chili sakkhamei maleimana, chili phākhamei maleimana. Jishu Khristana nathum akha eina akha pheomingaroklu da kasokahaiya tui chi, hāngmikahaiya tui chi, aja ithum Phungyo Baptist Church li ithum saikora pheokhamiya, pheomikhangarokwui pangshapwui unglaga, the power of forgiveness, pheomikahai mi apam sāda, maramva, i nali khipāna pheomi do, phaningunga, i morei phungda laga, Jishu Khristana pheomi. Chithākha, ila nala, napreivali, nawui shimkhurli, chili langmana mi khangateili, khiwuivang pheomira kida, Jishu Khristali thikashura saikora pheomida khayuiya mirin chokthuisa kaji hi, arui ngathor hithāda ithum katāli pamda khaleibinglila khamatuimilu da kahāng eina, katonga malai sālala pheokhami pangshap lei, kala ringda leileikhamang pheomilu da hāngkashapna, kala pheomikashapna. Varena somida, ithum Vareshi kachiva aja eina thuilaga, i mili pheomira kaji hi, kala pheokhami kawui pangshap chi lei kaji theilaga okthuisa kaji hi. Avāva Varivara, Naomayara Jishu Khrista, kala Manglā Kathara mingli, nathum saikora mangāli salam khamina. Amen.